L'a on pti bout qu'arreuve vè la Réjente, pi l'a avu de tchorna, i tchurle. Pi la Réjente l'a di : ma qu'a-to, mon petchou ? Ou, y n'a on que m'a fotu na mornifle. La Réjente l'a repreu : ma te sa bin que quand on te fo na mornifle, bin, su la djoute, fo bayi l'ôtra djoute. Lo sé prou, Réjente, ma i s'è reçu su lo na, é pi n'é rin qu'on na. On ôtra, ça se passe su la pièce La Ripoune, d'on tin que y avè ancor dé capitre po téléfounâ, vo sède prou. Adon, y avè na dame que s'è infatâ de la capite, pi qu'a cominsì a foyatâ lo ladre, voyant téléfounâ a sin compensâ. On ôtra dzin l'è arvâ, l'a tindu dé fro, pi ancor on ome, pi ancor dé dzouvin. Po fini, y avè tota na feule de dzin qu'atindon. É pi la fène n'avè pa botsi, foyatâve remè son ladre. Adon, po fini, y a quauqu'on que s'impachintâve, pi que l'a ouvert, l'a tsanpâ lo lin, pi que l'a de : ma bouna dame, vo-z-en è ancor po gran tin ? Pi la dame l'a repondu : oh, v'lu pa téléfounâ. Y a on pti valè que sera bin stou batsi, é pi i tsertse on galé pti non por li, de lo ladre dé téléfone. Comment répliquons à l'importance d'impartir comme dire. Merci à tous ceux que l'on rencontre à Santa Oche. Et pour clore, nous allons donc voir Santa Zora de Savigny-Forêt. Alors, il paraît que parmi vous, il y a des anciens chanteurs et chanteuses des Sansonnets. Et je pense que vous savez les cinq versets du Zora. Alors, nous n'allons chanter que le 1, le 2 et le 5. Un, deux, oui, c'est ce qui a été décidé.